Hai guys, Mak Wi lagi buat apa Mak Wi? Sore-sore Mak Wi bikin donat. Donat. Buat cucunya. Cucu sayang. Wah, mantul. Donatnya mantul guys. Lemu-lemu kok sing gawe guys. Mantul ini guys, digoreng dulu guys. Goreng dulu. Donatnya guys. Melenuk-melenuk guys. Enak guys. Mak Wi lagi buat donat nih guys. Oh, Kenapa guys? melihat donat ini kayak saya gemuk-gemuk. Menul-menul ya guys. Ini ada lagi guys, ini masih ada guys. Masih ada lagi, mana? Ini guys. Ini agak kecil, Oh, iya. tadinya segini jadi segitu guys. Masuk guys, sip. Nanti kalau udah matang nanti dikabari guys.